Helo, fi yma'n Regaron, a fel chi'n weld fi yng nghanol y gerrig Orsedd. Bore ddo, cafodd seremoni'r urddor Orsedd I gynnal. Ond, beth yn union yw'r Orsedd? Dim clem. Beth yw'r Orsedd? Mae'r Orsedd yn traddodiad mor weird o beth, fel hallucinogenic, freaky o traddodiad. Da ni'n gwybod bod pobl yn cerdded yn gwisgo fatha blancad, ond da ni'n gwybod be maen nhw'n neud. Ie. Am be mae'n ti? Beth ydy'r archdderwydd bod mae mwy o bobl ifanc nag erioed I gael ei dderbyn i'r Orsedd? Helo, sut fath o brofiad ydy'r Orsedd heddi? Oedd yn brofiad gret. Nes I rili fwynhau, o'n I ddim rili'n gwybod beth I ddisgwyl, ond oedd e mor ffab, rhywbeth fi wedi edrych arno, wedi gweld yn digwydd ers blynydde, o'n I byth yn meddwl byddwn ni'n cael bod yn rhan o fe, felly fi'n rili bleid. Pam felly ges ti I urdo heddi? Beth oedd y reswm tu ôl? Wel, nes I gradd drama yn Prifysgol Aberystwyth, a fi wedi bod yn cystadlu yn Eisteddfod ers fi'n ifanc. So ni fel, mae'n yman I fi cael ei anrhydeddu. Mae fe'n brofiad mor wych, byddwn ni'n annog unrhyw un I wneud e. Ond, yw'r Orsedd yn hen ffasiwn erbyn nawr? Iar erbyn nawr mae bach yn hen ffasiwn? Ydw. Dwi'n meddwl bod o, dwi'n meddwl mae o'n esblygu. A mae'n camp yndi. Mae o yn camp, and we love camp. Os swn i'n gwybod be mae'n neud, ella swn i'n meddwl bod o'n hen ffasiwn, ond ar y funud, yndi.